Y aquí estamos, para ir en busca de otros senderos. ¿Dónde anidan los sonidos que guarda el silencio? ¿Acaso en la llanura? ¿En el monte? ¿En el río? Quizás se cobijan en cada ciudad, pueblo o alrededor de cada paraje provinciano. Mi tierra tiene diferentes y pequeños rincones. Camino hacia un espacio que reivindique las diversas culturas folclóricas que habitan y son parte de mi querida provincia. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Sonidos de mi tierra hoy llega al Centro Cultural Provincial para poder hablar con con un personaje de nuestra cultura y con una persona encargada de exportar cultura y de conducir lo que es la finalidad cultural que tiene el Centro Cultural Provincial en la capital de la provincia de Santa Fe. Estoy hablando de su directora, amiga, la señora Gladys Contreras. ¿Qué tal? ¿Cómo Bueno, va? para mí es muy difícil hacer una entrevista, charlar con Gladys, porque te miro y veo mucha cultura, veo muchas ramas de la cultura, y me imagino que conducir los destinos de un lugar así tan emblemático en la provincia no debe ser tarea sencilla ni fácil. Bueno, en realidad las cosas se van dando, ¿no? Sí, a lo mejor no es sencillo, pero también las cosas se van dando y todo va fluyendo y uno va tratando de, como vos decís, encauzar o conducir las cosas que uno quiere hacer. Por supuesto, uno siempre quiere hacer más cosas, pero lo que estoy segura es que hacemos todo lo que podemos hacer aquí. Aquí funcionaba la lotería de la provincia, Sí. Después se convirtió en el Centro Cultural Provincial. Sí. Imagino que hay un montón de anécdotas que guarda el Centro Cultural Provincial. Seguramente. Yo me enteré hace poco, hay una cosa que a mí me gustó mucho enterarme, empezando a bucear en la historia, nos enteramos que esto estuvo construido como, por los inmigrantes, para enfrentar al teatro municipal, ¿no? Porque era como que la parte paqueta de la sociedad iba al teatro municipal, claro. Y entonces ellos construyeron esto que tenía como otro espíritu, que iba a ser popular. Y lo que me enteré hace poco, que yo no sabía, es que este teatro llegaba hasta calle Suipacha, y por Suipacha pasaba el tren, entonces lo construyeron con puertas para calle Suipacha, de modo que el tren pasaba, venían las compañías de Buenos Aires, abrían los vagones y bajaban las escenografías por ahí. Era maravilloso. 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 Y por eso lo hacemos. Yo creo que nosotros, cuando yo digo esto de tratar de abrir el abanico, lo que queremos es eso, mostrarles a la gente que hay otras cosas que quizás nunca se dieron cuenta y quizás hasta hay cosas que uno no sabía que le gustan. Ahora te voy a llevar un poquito a tu vida, pero ¿cuáles fueron los pasos que vos sentís que te llevaron, que te trajeron a este sitio, a este lugar? Bueno, yo trabajé siempre de manera independiente, siempre fui independiente. Hace muchos años que trabajo en teatro. Yo tengo, como sabés, yo organizo un grupo de teatro para niños que se llama La Gorda Azul, que este año cumple 27 años, y a nosotros nos gusta mucho decir de trabajo ininterrumpido. Y hace cosa de 7, 8 años me convocó la gente del Ministerio de Cultura, empezó a gustar esto de, organizar ahí, que yo venía haciéndolo desde lo privado. Ya venías produciendo. Venía produciendo desde hacía mucho, pero desde lo privado. Y hasta que el secretario de programación, Alejandro Tejeda, me dijo, ¿querrías ir al Centro Cultural? Primero tuve pánico, lo pensé un tiempito y dije, bueno. Y aquí estás. Acá estamos. El tiempo es la cruz
del hombre y el espacio su guarida, y en esa causa y efecto va el devenir de esta vida. Se funden en el espíritu la alegría y el llanto, la risa le da sentido a lo que de andar cuesta tanto. Por los ojos de la que amo brota la luz de unos versos, y su cintura es un paso hasta el fondo del universo. Del corazón de las cuerdas vengo en las coplas latiendo, y en el retumbo que queda vuelve mi voz del infierno. Forma, color y estatura, su rosa dejó en mi pecho la espina de una amargura. Los sabios buscan razones de la existencia del mundo, el diablo anda arriba nuestro y el cielo está en lo profundo. Que yo busco desde siempre me desvela. ¿Para qué vivir buscando sin saber lo que se anhela? Del corazón de las cuerdas vengo en la copla latiendo, y en el retumbo que queda vuelve mi voz del infierno. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Si uno transita el camino folclórico, seguramente se encontrará con la persona que vamos a charlar hoy. Horcón fundamental de la difusión de la música santafesina. Estoy hablando de un amigo como es el señor Jorge Majul. Un placer poder estar charlando y ahora invirtiendo un poco, porque siempre fue al revés, ¿no? Vos sabés que es maravilloso que te presenten, porque yo estoy acostumbrado a presentar, a entrevistar. Bueno, ahora que te entrevisten y te presenten, es lindo, se siente uno, yo me siento cómodo. Hemos dejado un camino muy importante, con un montón de proyectos que tenían vínculo directo con esto de los cantores populares, los músicos, los compositores. Desde muy pequeño, nosotros con Rubén Capeleto en Radio Nacional durante 31 años, con nuestro folclorama en Nacional, bueno, tuvimos esa posibilidad, ¿no?, de conectarnos con el mundo de la música, de los folcloristas, los festivales. Yo defino a mi provincia de Santa Fe como una provincia rica poéticamente, culturalmente, musicalmente, artísticamente, porque tenemos un montón de artistas plásticos que la gente ni sabe quiénes son. ¿Me entendés? Falta eso, falta el conocimiento puro y pleno de saber quiénes somos y por qué somos. ¿Qué emociona a Jorge? Mucho. ¿Qué te emociona? ¿Qué es lo que te hace ir a esa profundidad de la vida? Mira, yo creo que soy un tipo millonario en esta vida, por todo lo que me ha dejado la vida. Yo tengo 62 años y no me arrepiento de nada de lo que hice. La vida me dio muchas posibilidades, especialmente cosechar muchas cosas lindas como los amigos. Y me emociona el hecho de tener tantos amigos y de saber que en cada lugar
tenés un punto de referencia. La santafesina tiene el pelo como la noche y una estrella dibujada en su rostro como brote de florcita que navega prendidita al camalote. La santafesina tiene la piel igualita al río y su alma es un remanso a donde duermes tranquilo, cobijado por las brasas de su fueguito encendido. Y si besas esos labios, ya no quieres otra cosa, porque te perfuma el alma como si fuera una rosa. La santafesina tiene una luz maravillosa. La santafesina tiene la sencillez de los barrios, humildad, memoria y lucha para seguir caminando. La santafesina lleva nuestra historia entre sus brazos. La santafesina es canto, es calandria y cardenilla, es el trigo de los campos y miel parida en las islas, es la madre que resiste por sus hijos en la villa. Si te tocan esas manos, ya no quieres otra cosa, porque te perfuma el alma como si fuera una rosa. La santafesina tiene una luz maravillosa. Voy hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. En casa de María Muyuyenga, Periquito y Llora, llega
gauchita linda, Gauchito fiero, pata prendida, gaucho ligero. Lai, lai, la, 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 la. Ay, alita refalosa. Su amor me tiene, señora, más amarillo que el huevo, más amarillo que el huevo. Ay, ayita y resbalosa. Y aquí me tiene gritando como zorro mistonero, como zorro mistonero. Ay, alita refalosa. Gauchita linda, Gauchito fiero, pata prendida, gaucho ligero. Lai, lai, la, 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 la. Ay, alita resbalosa. Gladys, para aquel que sueña trazar un camino con su arte o anda pensando en desarrollar una carrera artística, con tu mirada de persona del teatro, con tu mirada de productora, con tu mirada artística, ¿qué mensaje podés entregar? ¿Qué mensaje le podés decir para que aquel que está comenzando siga y por qué camino ir buscando sus objetivos? Mira, yo en principio no sé si tengo la sabiduría como Ajá. para todo esto, ¿no? No. Pero seguramente algo. a alguien se puede ayudar o Sí, alguien seguramente está desde bien lo. de escuchar cosas. Yo siempre digo que lo hago desde la experiencia, pero yo lo que digo es que uno tiene, yo creo que la mitad, bueno, vos lo sabés también, desde lo independiente, la mitad del, no sé si decir el éxito, la mitad de la consecución de las cosas está en perseverar, porque no es fácil, desde lo independiente, desde uno empieza algo y dice, ay, no me conoce nadie, ella quiere dejar, hay que perseverar, hay que perseverar, no salió bien, bueno, a ver dónde no salió bien, arreglamos, corregimos, lo que sea, y se sigue, y se sigue. Yo creo que en la continuidad está la mitad de la consecución de las cosas. Y después en escuchar, ¿viste? En escuchar, porque, bueno, yo doy talleres de gestión y siempre les digo a los chicos que quieren hacer gestión, pensar que hay que escuchar, porque aún de las críticas más feroces uno puede sacar alguna enseñanza. Uno tiene que escuchar, pero sobre todo perseverar, saber que siempre hay que seguir, porque se pueden conseguir las cosas. Cuando nosotros empezamos con La Gorda Azul, con mi grupo de teatro para chicos, mi familia pensaba que me iba a durar un tiempito, unos meses. Bueno, en un tiempito se va a dar cuenta que el teatro para niños. Y la verdad es que no solo que nosotros sentimos que nos va bien, sino que hemos recorrido la mitad del mundo porque hemos querido hacer eso, porque el objetivo fue, queremos viajar, y bueno, lo hacemos, pero no empezamos yendo a Japón, empezamos yendo a Galvez. Siempre cuento lo mismo, nuestro primer viaje fue a Galvez, y perseveramos, y al mes siguiente o al año siguiente anduvimos por otra provincia, y después ya salimos, por eso digo, hay que perseverar. Alguna samba. Una de las zambas que a mí me gusta cantar es Cielo arriba. Sí.
camino a la puna, me voy a cantar. Flores de los dólares, bailan las cholitas el carnaval. En los ojos de las llamas se miran solitas la luna de sal. Y están los remolinos en los arenales de Nevaidar. Y están los remolinos en los arenales de Nevaidar. Estribillo, ¿no? Ramito de albahaca, Nidia Yolanda, ¿dónde andará? Atrás se quedó alumbrando la oscuridad. Vuelvo a las Abagenias, Ya mi caballito no puede más. Sí, que puede el caballito, ¿cómo no va a poder más? Que este caballito no se canse nunca. que no se canse nunca de andar, el caballito de la difusión de nuestras cosas, de nuestra propia identidad. Esto del nombre del programa de ustedes, dentro de esa palabra tierra, uno puede imaginar un montón de cosas, ¿no? Yo recuerdo, y esto como para ir cerrando mi partecita, tenía una gran amiga, artista plástico, y yo siempre la visitaba porque era mi refugio espiritual. Y ella vivía de la tierra, Eva Ernie Borla de la Ciudad de Esperanza. Y siempre me decía que en la tierra uno descubre los colores, descubre la vida, descubre las emociones, descubre todo lo que ustedes están proporcionando en este momento, en este programa maravilloso que defiende y apunta a los cantores y a los cultores populares de nuestra música nacional. Sean bienvenidos, chicos. Muchas gracias. A usted, maestro. Sí, señor.